Takana di den, Piak. Buapo lado sakilo kini? Lado jo Uda tanyo lai. Ndak ka pasa-pasa kau? Pitih tak Uda agiah. Sudah padiah paruik den. Uda pai cari lah kau nan ka dimakan di lua tu. Kau manyangik, eh, di apo kau manyangik? Bapo dah ka manyangik, dari pagi tak makan dah. Ha. Ayo sadiah kau mah. Uda pai cari ka nan ka dimakan ka lua tu. Apo nan ka dimakan? Tasarah lah, pokok Uda cari, kakian padiah paruik den dah. Lontong inyo kau. Tasarah, pokok bisa nan ka dimasuak sok muncuang. Pisa, pisa. Sambarang je lah. Buangkek lah lai. Gogiang pisang. Sambarang je lah. Pokok bisa masuak sok muncuang, lah padiah paruik den dah. Tu madu ka. Sajam ndak makan eh, lah padiah paruik. Punuang kok sari ka ah deh. Ni paruik inyo nan takana, nyo paruik awak nyo kana deh. Uda cari ka lua. Jan mangaretek eh kau. Bapo dah mangaretek, tak makan den dari tadi deh. Hah? Ndak ado baisi paruik den dari tadi deh. Tadi kau baru makan lontong, kini kau kandak inyo makan. Pai bana lah bangke deh. Pokoknyo bisa masuak sok muncuang nan ka. Tarompa den mano pai? Mano tarompa den? Kalau ndak kau makan lai tarompa den sakali deh. Tantu di den deh kini, sado talatak nampak den kumi mah. Baiak badan deh. Tabiak neh model itu. Hah. Iko urang kawik leh. Ndak muah kanyang paruik paja ke tumbuak madu ri deh. Kok iko urang kawik kiro lai amonyo makan deh. Bialah nyo asa mamiciang nyo namuah makan mah. Tu urang kecek en. Iko lai. Matilah kau. Nyo sakanyang paruik itu nyo apo mah. Alah koral ke mah, kerekel ke mah. Golek kanyang paruik deka dibaga deh. Hei! Wah! Alih dapek nan ka dimakan tu. Iko caliak lah di kau. Iko karekel ko mah. Ih, lamak ko mah. Makanlah di kau. Ka mambunuah den udah karekel. Ndak kau kecek lamak, lamak, lamak kecek den. Kicok saketek lu. Hei, sudah mangicok lu, beko udah ka mambunuah den sabagai. Eh, kicok lah di kau lu, den kecek kau nak bapo lamak mah. Paruik lapa kan ado lah, dah lamak sado mah. Dah lamak je kau? Iyo mah dah. Ndak lamak je kau? Hah? Lamak kan? Hei, sajak bilo lo karekel ko lamak dah? Kau kan itulah ndak ado memperkembangkan internasional proklamasi medsos deh. Kau kan itulah salah kau. Iko lo den mangicok sajak iduang tampuangoknyo dah baso karekel ko lamak. Ndak ado kau ba di iduang muangok deh. Kau salemo kau kaluan sinan deh. Kau di mato muangok. Ndak lamak deh kau. Bisuak bialah karekel tapi jalan ko udah piliah sado leh jo karekel ajo makan leh. Ndak payah awak mambali bareh deh dah. Ah, lamak. Hei. Jan kau abin leh sado. Tinggaan tu anak den. Iyo lamak, iyo lah kalewa bana leh. Yo, agak lain mah dah. Kau gam-gam sado. Besok siang mulai udah, dari Pasar Suanti sampai Pasar Haji tu, ah, udah pilih karekel tapi jalan tu leh. Pokok. Eh, alah. Lagi lah den, ah. Eh, alah, alah, alah.